Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula wathetha pha ngedifenda ke qela ke leKaizer Chiefs pha umfana kaDove. iKaizer Chiefs uDove ke ayifuni iphume into yokubana ke ingaba kwenzeka ntoni na ngomcimbi wakhe ke wecontract. Nizakhumbula into yokubana icontract kaDove yaphelela lapha kuJuni. iKaizer Chiefs ke ayikacacisi into tu malunga ke nekamva likaDove. noDove uthe xa bebuzwa pha ngoonondaba malunga nekamva lakhe pha kwiqela leKaizer Chiefs wathi umfana omdala okwangoku akafuna uthetha ngezo zinto, usafokase kwezi match ishiyekileyo futhi kwenze into yokubana ke netim yakhe akwazi ukuyinceda into yokubana ke iqualify kwi-top 8. okwangoku ke iindaba zee-contracts yonke into uthi umfana omdala akazicingi nozicinga zezokugqibela ngoku into ayijongileyo into yokubana iKaizer Chiefs ke ezi match ishiyekileyo baza kuzenza njani nguye no-teammates bakhe. Utshilo ke pha uDove xa ebebuzwa pha ngoonondaba malunga necontract yakhe. Nizakhumbula into yokubana uDove ngulona ke iKaizer Chiefs ibisegqiba ke ukuvuya ngoba ethe wasayina umfana omdala into yokubana ke ngomnye ke wabadlali abathe baphuma bayeka kubizwa njenge-foreigner pha kwiqela leKaizer Chiefs. Apho ke iKaizer Chiefs ke bikacinga ukumchitha kakhulu, isenza into yobana ivulela ispace ke ispace kwi-foreigner ke ezizawuthi zifika ngoba ke ube ngomnye wee-foreigners ke ezikhoyo pha ngaphakathi uDove. Kodwa ke ngokwendlela ke ethe kwaqhubeka ngayo ke wazi uDove umfana omdala wafumana imvume yokubana ke akasayiyo ke i-foreigner pha kwiqela leKaizer Chiefs. Yabo ke iKaizer Chiefs ke lapho ke iyancedakala into yokubana ingengeza ke enye ke i-foreigner ke xa bethanda. Kodwa ngoku uDove iKaizer Chiefs ke ayikamnikezi icontract yakhe, ayikahlali naye phantsi, ayikamxeleli ikamva lakhe uba lithini na pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana ke uDove lo nguye kuphela ngoku ke ose-left back engathi iqinile pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Endicinga into yokubana ke bonke abantu xa kudlalwa bathembele ngayingakumbi kwiimetshi ke ezinjengale iKaizer Chiefs edlala pha neSundowns kwi-semi-final ke yeNedbank Cup. Ndicinga uba wonke umntu uyaqonda ukubana ke nguDove kuphela ongayimela la left back ngoba ke ndicinga uba nguCross umntu okhoyo pha oyi-reserve kaDove, ibe nguHappy Mashiane. Abantu abakhoyo kuba abantu babini ndiqinisekile pha uyi-one umntu kabantu bonke abacinga uyawufitha pha nguDove. iKaizer Chiefs yiyo ke laa nto ke ifuna ngamandla ke lo mfana ke weqela ke leStellenbosch okubana ke azonyathela uBasadien pha kwi-left back eqela leKaizer Chiefs ngoba kuyabonakala into yokubana ke iKaizer Chiefs apha kwi-left back abafana abadala noko baqhwalela abamanga kakuhle. Kodwa naku kuDove bengafuni ukumsayinisa, akasazi noba ke sebehlala ulisose bamchithe bazothatha uBasadien bazofumana i-left back yesibini isoze iKaizer Chiefs uDove angabikho, akho mntu waziyo ngoba iKaizer Chiefs uthi ka ngoku ayikamcaciseli kamva lakhe uDove uba libheka kweliphi icala. Contract yakhe iyaphelelwa pha ngoJuni. Nani ke abaphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.